Haja. Megan. Megan. No jak ładnie, Majcia. Haja. Haja. Megan. Zadasz to? Megan? Proszę, kochanie. Am. Dała. Am? To przynieś Majcie trawkę sobie sama. A tu jest Donki. Może Donkiemu dasz? Donki. Chodź. Donki. No. Aha. A ja tak. A dasz buzi? Dasz buziaczka? Osiołkowi? Proszę, No Mania. popatrz, jest ty. Daj osiołkowi. Majcia, trawa. Tutaj daj osiołkowi. Am. Chyba nie sięgnie osiołek.